De l'art toujours d'ailleurs, mais avec des bulles et en langue bretonne cette fois-ci. Boulik à Bilik, c'est la version en breton de Boule et Bill. Le dernier album vient d'être traduit par une toute petite maison d'édition du Finistère. O leur brav da c'houlenn digant an tad Nedelec, via re vihan hag ar re vras, Maurice Roudot ha Jean-François Fuster. Allô, Bilik Le troisième album de Boule et Bill vient de sortir en breton. L'initiative vient de la petite maison d'édition Baréol. L'objectif de cette association est de traduire en breton des bandes dessinées très populaires et faciles à lire. Mettre le breton à la portée du plus grand nombre. Kavet vez da gentañ skolidi ar skolioù divyezhek, Diwan, publik pe, pe prevez ivez evel-just, hag mod all e vez ivez tud a zo teskiñ ar yezh hag o deus c'hoant da geñveriañ an embannadur e, e galleg hag an hini zo e brezhoneg evit gwellaat o, o brezhoneg ivez. Ya. A bep seurt tud benn ar fin a, a, a lenn an istorioù an istorioù-se. War beseurt micher 'peus soñj da vont da vi bras? N'ouzon ket. Tresour bannoù treset? Jockey? Tata, pa vimp bras, Poufig ha me hon eus c'hoant da vezañ paotred al lastez. Pebezh micher! Trois personnes ont participé à la datation de Boule et Bill en breton. La traduction n'a pas été qu'un travail fastidieux. Ar plijadur 'm eus bet treiñ ar re-mañ, koulz ha treiñ traoù all. Ya, ya. An istorioù zo fentus ouzhpenn, setu klasket 'vez lakaat anezhe en ur brezhoneg fentus ivez. O klasket meump ober, marteze n'omp ket deuet a-benn bep gwech, met dre vras n'eo ket fall. Le dernier album de Boule et Bill est sorti en 2000 exemplaires. Les deux premiers ne sont pas encore épuisés. De quoi alimenter nos longues soirées d'hiver.